Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 2, a neu 13 pan 18 ciang. Tu-in amaute a ciah khit phet un Joseph mang sungah Topa vantungmi khat kilang a, "Tho inla, naungek le a nu Egypt ah taipih in. Thu ka hong hilh kik matengin tua lai-ah va om un. Herod in naungek that dingin a zong ding hita hi," a ci hi. Tua ciangin Joseph tho a, naupang le a nu tawh tua zan mahin Egypt ah a tai uh hi. Herod a sih matengin tua lai-ah a teng uh hi. Hih in kamsangpa tungtawna Topa thugen ahi hi. "Egypt pan ka tapa ka samkhia hi," cih thu a tangtunna ahi hi. Herod in mipilte khem lam a theih ciangin heh mahmah a, mipilte tung panin aksi a kilat hun tawh kituakin seh a, Bethlehem le a kima om khuate a naupangno kum 2 le a nuaisiah khempeuh that dingin thu a pia hi. Tua ciangin kamsangpa Jeremiah genkholhna ah, "Ramah ah nakpi taka kahna le tamlawhna awging kiza hi. Rakhel in a tate kahkah a, a tate khat zong om nawn lo ahih manin kihehnem zo lo hi," cih thu a tangtunna ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.